Komrat kasabasının regional dolayı istoriya muzeyin fondlarında büün korunêrlar unikal eksponatlar, angıları annadêrlar diil sade dolayımızın istoriyası için, ama anılmış insannarı için dä. Onnarın birisi Moldova devletin anılmış çalgıcısı İon Bas. Onun senselesi Elena Nedälkova seçti karar vermää muzeyä maestronun kimi rubalarını hem muzıka instrumentlerini. O nışannadı, ani bu eksponatlar yardım edeceklär yaşayannara taa derindän üürenmää hem annamaa türkücünün katkısını muzıkacılıa. Я решила в региональном музее, значит, передать в Bän seçtim karar vermää muzeyä Bas İonun bir bulgar kostümunu. Te burada da bir kostüm paraleyası hem gölmää. Burada var onun saatları hem bir akordeon, angısında çalardı onun kardaşı da, Georgiy Bas. Var burada elektron muzıka instrumentleri dä hem bir dä daul. Bunnar hepsi şindi muzeydä olaceklar. Эта шляпа принадлежит Иону Борисовичу Бас. İon Bas Moldova devletin anılmış türkücüsü. Onun repertuarı pek zengin gagauz, bulgar hem moldovan muzıkasınnan. Muzeyä verilmiş eksponatlar da korunaceklar hem ileri dooru annadaceklar maestroyu yaşayannara. Каждый экспонат ценен. Ион Бас является очень крупной Herbir eksponat bizä deyni paalı. İon Bas pek anılmış muzıkacı hem kultura uzmanı diil sade Moldova devletindä, ama Gagauziyada da. Pek büük bir adam, angısını biz lääzım tutalım aklımızda hem sayalım onunnan kalmış işleri. Был видный человек своего времени, своей эпохи. İon Bas doodu 1933-cü yılda Kirsova küüyündä. Çok yıl çalıştı Moldova devletin milli filarmoniyasında. Kendi yaradıcılıınnan andırdı dolayımızı diil sade devlettä, ama bütün dünnedä. O çalardı Fluiraj, Bukuriya, Mugurel hem folklor orkestralarında. Alöna Terzi, Anna Altıyeva, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.